Poitūkohu iaianei, tērā tētahi taitama, tāroaroa ake i te kauri teitei o te wao, 16 noiho hoki ōna tau, te heitaratia rā koia ka kāhaki atu i te tohu toa tākaro Māori rangatahi o te tau, i te pō tohu tākaro Māori hei te pō horoi e tū mai nei. Ka taea te kī he momo te toa o te taitama rā, i te mea ko ōna mātua he toa o te ao ki te poro rākau. Heoi, hei tā te pūrongo a Manawa Wright, ehara te poro rākau i tana tākaro. Kia mātakitaki ake tātou. Kāre he aukati ngāwari ake ki tēnei. Āe mārika ehara tēnei i te kēmu poitūkohu mō te kapa tāroaroa, engari kua whiriwhirihia a Ty Wynyard mō tērā kapa. Ko ia te pōtiki o te kapa tāroaroa teina, pakeke hoki. Obviously, like any national team, making the JTBs is a huge honour for me. Feels good, bro. You know, just just going through the motions at the moment. Can't wait for Fiji on Sunday. So yeah, it's mean. 200 hēnimita te poto o tēnei taitama tāne, kua tohua ki ngā whiringa whāiti mō te kaihākinakina taiohi tama tāne ki ngā tohu taonga hākinakina Māori. It's crazy, so yeah. He's a monster, eh? And like, he can jump and like, he can do so much for our team, so he's all good. Sets good screens. Kei roto hoki te pāpā o Tai i ngā whiringa whāiti mō te taitara kaihākinakina tāne. He kurupiro nui mō te hītori o te pōtuku taonga nei ki te toa te tokorua. Oh, he shared a lot of his knowledge with me, like just how to use your mind and like, like yesterday, last night, he was just talking to me about like some of the things he does before, before competition, like some things just to prep your mind so that you can perform at 100%. Ka tū te pō tuku taonga hākinakina Māori ki Manukau a tēnei Hātarei. E tūmanakotia a Wynyard, ka kurupiro ngā Wynyard e rua a tēnei mutunga wiki. Manawa Wright, Te Karere.